Tere hommikust kõigile, esmaspäeva hommik on, ma olen just minemas värava kohvikusse, sest et mind ootab seal üks asi. Ja ma olen korralt padja nägu alles peas, sest ma nagu ärkasin pool üheksa ja ma pean kiirelt kiirustama linna ja jõudma sinna väravasse, et kuna nädalavahetus oli kuidagi siuke väga tegude rohke ja aktiivne, siis kuidagi alati see esmaspäev on siuke raskem, kui peab varem ärkama, nii et ma pigemalt ei lobise, mul on suht kiire. Nii, ma jõudsin väravasse. Meri-Liis on ka. Jälle, eelmises vlogis olid ka, mis eile üles läks, nii et. Nii, ja mind ootas siin Max Factory pakikene. Ja siin on uued siis jumestuskreemid, kus on 87% nahaolduse koostisosi. Ehk siis on hästi siuksed, noh, mitte lihtsalt jumestus, aga natukene ka siukest headust nahale. Ja siis siin on, oota, mis see need on siis Miracle Sheer Gel Blush. See on siis kreem blush, mis on praegu hästi teemas. Nii et väga lahe. Et siis kodus saab järgi proovida, siis ma annan teile ka teada. Ja siin on üks kookos, ma ei tea, mis ma sellega teen. On täpselt siuke, et no, ma ei tea, millegi isegi kookost lahti tehakse. Kodus on üldse mingit haamriga vist, on ja? Haamriga. Nii et väga põnev. Nii, nüüd vahepeal tulin, võtsin Noora ja Andero peale ristikeina kohvikust, sest et nad käisid hommikus seal söömas. Nii jah, kõige parem omlett üldse, krevettid avokaado. Ja mul oli väravas maailma parim avokaado toast. Ja nüüd me oleme reidi teel ja lähme jalutame niisama. Kodus, et me käisime siis seal reiditeel natuke, vaatasime ringi ja askisime korra rokas ja nüüd tulimegi koju, mussin mõned toidu asjad, millega süüda. Et me teeme täna sellest riisipokki, et mussin sügavkülmutatud juurikaid ja tofut ja siis me teengi sellise riisiga sellise pokki. Nii et ma hakkangi kohe seda tegema ja siis on vähemalt tänaseks söök on olemas. Õhtul ühesõnaga täna on meil Anderoga natukene sellise veits põnevam õhtu. Et me lähme vaatama Arimatti laivi Odeani. Et ma olen ammu tegelikult tahtnud minna tema mingit ükskõik mida vaatama lihtsalt, et ma saaks vaadata seda, siis ma täiega pännama seda. Nii, ma käisin biomarketis, siis ma võtsin siit lihtsalt siukest miksi, Voki miks on selle nimi, ja siis siukest tofut, et selle nimetus on tofu suitsutatud. Nii et eks siis näis, kuidas see on ma poolest kunagi ostnud, nii et siis saab olest teada. Mida võib süstada? Tere! Et ta pide kohta kinni. Tere! Eesti põhjad väga hea, see on kasilub, mitte Eesti põhjad. 5.99. Sa võtsid küll valguse, et panid minu peale, aga Ari, sa oled nii äge. Sa oled äge. Sa oled nii äge, et soovid, kuidas... Tere kõigile! What? Tere? Tegelikult ma tahtsin hakata vlogima juba hommikul. Et ma veel eile ma läksin magama, siis mõtlesin nii, ärkan hommikul ülesse, siis ma võtan hommikul kohe vlogi kaamera kaasa, lähen vannituppa ja teen mõned sellised slow motioni momentid ja noh, tead, pesen hambaid niimoodi ja lähen dusse alla ja niimoodi. Aga ma olen hommikuti nagu nii räige zombi. Andor helistab ta emale, sest et Noora on maal esimest korda Noora elu ju. Esimest korda Noora elujooksul läks ta vanaemaga maale. Ilma meiete. Ööseks jääb ka. Jääb ööseks, nii et igal juhul. Aga keegi vastas, sest kõik rohib. Kõik on maal. Ja Noora juba rohib. Paneb kartuleid seal. Et jah, see oli siis üks uudis, et meil on noorakene, kes läks maale ja
ja see on nagu siuke laste traditsioon, aegumatu traditsioon, et kui on suvi, siis minnakse maale. Mina käisin väiksena maal, see oli mu lemmik kasi lihtsalt. Lapsed viiaks juunikus maale ja augusti lõpus tullakse järgi. Ja siis oli see, et ma hommikul käisin tööl, tegin kaks tööd ära. Siis see nädal ma olen iga päev tööl. Ma tegin täna kaks tükki või? Jaa, ma tegin ühe meigi ja soengu. Sellest ma mõtsin küll nii kaua lahe. Nii, ja siis me käisime väravas kiirelt söömas ja ma armastan seda väravat, et nagu... Jah, ma lihtsalt... Noh, iga asi, mis seal on lihtsalt nagu perfect. Kõik smoothid tehakse täpselt selle tekstuuriga, mis mulle meeldib. Kõik need avokaadud toastid on täpselt sellised, mis mulle meeldib. Nii et noh, parim koht lihtsalt. Ja siis ma hüppasin kiirelt Pull & Bearist läbi ja võtsin omale kaks sellest kleidikest. See on siuke lihtsalt siuke t-shirt, kleit. Siuke suvine, siuke viskad selga lihtsalt, lähed õue, paned mingid valged tossud. Et siuke simple look, mis mulle meeldib. Ja siis teine asi, mida ma juba tegelikult korra proovisin, aga ma panen selle kohe uuesti selga. Teine kleit on lihtsalt siuke ka mega lihtne, siuke lavendli lillakas, siuke armas, lühikene, nunnu. Kleit, millega lihtsalt minna, ma ei tea, maale ja lihtsalt kui lähen Nooraga õue, et ei viitsi mõelda, et tundub, et tuleb ilus suvi ja suht kogu aeg on soe, nii et siis on nagu vaja selliseid lihtsaid kleite, mida lihtsalt omale selga visata, kui on vaja minna lapsega õue või siin maale minna. Ja nüüd on aeg võtta maha meik ja minna jooksma. Ma ei tea, kuidas nüüd on jälle juhtunud nii, et ma olen saanud selle jooksmise nagu järjepideva jooksmise peale ja nüüd mulle see jooksmine kuidagi jälle nagu sobib ja meeldib. Kuigi vahepeal oli nagu see, et mulle meeldis jooksmine, et see ei aita midagi. Aga tegelikult jooksmise juures ongi see, et jooksmine on väga hea. See aitab seda kalorite defitsiiti tekitada rohkem. Võtan nüüd kiirelt selle meegi maha, panen trenni riided selga ja lähen. Praegu istun siin diivanil, vaatan YouTube'i ja joon veini. Mu üks lemmikuid veine peale siis Prosecco on Vino Verde, sest see on siukse ka kerge mulliga. Ta on tunduvalt kergem kui siis Prosecco. Prosecco on suht siuke ikkagi väga mulline, aga Vino Verde on siis selline nagu kergem. Ja mulle just meeldib see, et ta on nagu siukse veini ja Prosecco vahepealne, nii et siuke super. Ja need protsendid on ka siis Vino Verdel on nagu veits väiksemad. Just tegin Instagrami ka pildi, nagu no filter pildi, et mu näonahk on nagu nii heaks läinud, et kui ma näiteks võtan mingi, ma ei tea, kaks aastat tagasi või noh, midagi siukest kolm ja nii, siis mu näonahk on üldse nagu nii hea kui praegu. Ja kuidas mina just saan aru, et mu näonahk on hea, on selle järgi, kui ma teen endale meiki. Sellepärast, et kui meik näeb hea välja, ma lähen näiteks ükskõik, mis valgusesse on see siis just mingisugune päikese poolt tulev valgus või on see just vastupidi kuskil vastuvalgust, siis see peab igate pidi hea välja nägema. Et ma olen nagu nii rahul, et asi ei olegi nagu just mingites punnides, vaid just selles üleüldises tekstuuris ja selles üleüldises nagu... pinnas, et kogu see nahapind on ülisile, puhas, nagu reaalselt ma olen nagu nii rahul, et ma olen jäänud ühe kindla tootesarja juurde ja üks asi veel, mis ma tunnen, mis aitab ka näonahale väga palju kaasa, mis ei ole ükski toode, aga on jooksmine, ehk siis higistamine, et kui ma käin värskes õhus jooksmas ja higistan ja näiteks sul on koju, pes ennast ära, siis ma tunnen ka, et ma näonahk on ka nagu kuidagi see higistamine nagu toob selle mustuse nahast välja. Ma ei tea, kas see on õige öelda, aga põhimõtteliselt,
ja siis tundub ka nahk nagu ekstra glowy ja puhas. Praegu siis ongi, et Andra läks korraks ära, ma olen siin üksi ja nii naljaks on üldse üksi olla, et kui noorat ei ole ja sa tead, et teda õhtul ka ei ole, siis on nagu mingi oh my god, nagu how is this possible, et kui sa oled harjunud nagu 4,5 aastat olema kogu aeg lapse, kogu aeg hakkad tegelema, kogu aeg mõtlema tema järgi päevaplaane, asju, mida teha, kuhu minna, siis tegelikkuses see väike paus ja puhkus ja oma ette olemine, see on nagu magic selles mõttes, et see on nagu nii vajalik, nagu as much as we love our kids, nagu me vajame seda oma ette aega, oma ette olemist, sest et me oleme kõik inimesed ja me oleme kõik see sündinud üksinda ja kui meil tekivad need lapsukesed juurde, siis elu muutub väga palju, aga see ei tähenda seda, et sa ei võiks omale lubada neid enda hetki üksi. Sest et ma saan aru, et igal perel ei ole võimalus, võibolla ei ole neid vanemaid, ei ole neid vanemasid ja mis iganes inimesi, kes võibolla abistaks nii väga. Aga sellegi poolest ma usun, et alati on lahendus, seega ja. Et kui saate vahest olla üksi ja teil tekib see võimalus, siis lihtsalt olge hetkest, nautige, ärge muretsega, mis teie laps parasjagu kuskil vanama juures või tädi juures või ükskõik kus kohas teeb, vaid lihtsalt ole iseendaga, oma mõtetega, ära muretse, naudi igat hetke. Et me olemegi tihti peale oleme sellised, et kui me anname oma lapse kellegile hoida, just siis väiksemad lapsed, et meie see sõike mõte hakkab kohe nagu mõtlema mingitele mure mõtetele, et umbes, et kuidas ta nüüd on, et kas kõik on hästi ja bla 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 bla. Ja siis sa veedad selle oma vabapäeva muretsedes sellest, kuidas su lapsel seal teiseb pool kuskil läheb. Ma pean täna natukene varem minema magama, sest homme on mul 8 hommikul esimene meik. Ja see tähendab seda, ma pean homme juba mingi vähemalt 7 üles ärkama. Sest et ma alati hommikul vajan seda rahuliku hetke, et ma saan ärgata rahulikult juua kohvi ja siis minna, mitte niimoodi, et märkan ja siis ma juba lihtsalt panen riidesse ja juba torman. Et selles suhtes ma pigem ärkan varem kui see, et ma ärkan hiljem ja siis ma pean kiirustama kuskil. Et igal juhul ma arvan, ma vlogin homme ka. Mul tuleb homme suht suga töine päev, et kui ma meigitööd saan tehtud, siis ma pean koju tulema. Mul on tegelikult kodus ka mitu asja, mis mul on vaja ära teha, mis on ootel koostööga seonduvalt. Ja siis, jah, homme tulebki suga töine päev. Nii et, jah, ma väga naudin seda. Ma armastan kõik seda, mida ma elus praegu teen. Ma armastan oma meigitööd, ma armastan neid nii-öelda kõrvalisi tööd, mis mul vahest tekivad ja võimalusi. Nii et, okei, ma praegu lähen. Tere kõigile, olen töö juures, räägin jälle vaiksemalt, sest et siin on kõik seinad läbi kosta, nii et jah, ühesõnaga, ma sain oma töödega ühele poole, ma just pakin siin asju kokku, mis ma mulle koju võtan ja ma just täna võtsin töö juures selle vaiba ära, mis mul siin on, kes on mul käinud ja mul siin üks vaib kokku võttes, see vaib nagu lihtsalt toob siia mingi tolmu juurde, kui sellest üldse mingi tolk on, et reaalsus, mis ma siin panin, oli tegelikult see, et kuna siin on see tool, et lihtsalt ma ei taha, et see kriibiks mul seda parandat, et ma panengi kohe siia need vildid alla igaks juhuks, et see parand oleks kaitstud kriibimisest, et kuna see on ikkagi üüripind, siis kunagi siit lahkudes ma ei taha seda probleemi, et ma ei tea, ma hakkan parandat vahetama siin mingite kriimude pärast. Ja nüüd, kui ma siit lähen, siis ma olen koju, ma pean taksoga minema, sest nad on autoga ära, nii ma pean oma takso tellima. Aga jah, kodus on mul täna suht palju teha, et kuna Noora on olnud 2 päeva maal, siis oleme Andrega nagu mingi väga chillilt võtnud praegust elu. Ma oleme nagu full on puhanud lihtsalt kodus. Me pole mingi koristamisega tegelema, me oleme lihtsalt nagu, noh, kuna ma olen tööl praegu olnud kogu aeg, siis ma olen kojus, ma olen suht väsinud, siis ma nagu ei viitsi midagi teha, siis ma olen trenni teinud ja siis ma olen jätnud selle kodu kuidagi niimoodi, noh, natuke siis lasnud kodul käest ära minna, nii et seal on vaja kodus sätida teha. Aga jah, ma siin panen veel oma viimased asjad kokku ja siis kutsun takso. Nii, ma jõudsin nüüd koju ja nagu ma ütlesin, siis mul kodus veits on siuke kaos. Et ma alustan sellest, ma üritan siin selle köögi alakorda teha. Nii, ma nüüd sain vahepeal siis oma asjad tehtud. Kodu korda, ennast korda natukene ja see klipp on mul siis koostöös Zero Waste'iga,
et ma olen ka varem temaga koostööd teinud ja mitmeid lemmikuid tooteid ise endale sealt leidnud. Et võib-olla ma siis esimesena räägingi siis sellest tootest, mis mulle endale nagu eriti tekitas selle vau-efekti. Et selleks on siis tegelikult väga lihtne sidrunhape. Et siin on siis kotis pulbri kujul sidrunhape ja siin selle sees on mul tehtud siis sidrunhape lahusveega. Et see pudel, see nagu selles mõttes, see on saadav igasugustest lillepoodidest, võib-olla isegi suurematest toidupoodidest. Et ma poleks eluses arvanud, et sidrunhappega saab koduses keskkonnas teha nii palju ära. Nii alustades siis igasuguste nõudepesumasinate ja keedukannude ja igasuguste asjade puhastusest, lõpetades siis näiteks pesu pehmendamisega ja torude puhastamisega ja nii edasi. Et tõeliselt hea toode nagu just ka sellepärast, et mitte ainult, et ta saab kasutada nendes asjades, vaid ta nagu ka päriselt teeb nagu hea töö. Et see on hästi suur vahe aine, et okei, mingi looduslik toode võib nagu midagi toimida ja teha, aga see sidrunhappe, ta teeb tõesti nagu totaalselt asjad puhtaks, pesude pehmeks, et see on nagu täiesti üliüllatav olnud ja see on nagu tõeliselt minu jaoks uus avastus, võib-olla kellegi jaoks on täpselt samamoodi, see pikemat aega kodus kasutusel on ja pole üldse üllatav, aga minu jaoks ma ei tea, kuidas ma nagu siis olen selle maha maganud. Põhimõtteliselt sisuliselt võib siin ollagi ainult sidrunhape kodus igasuguste asjade puhastamiseks. Et paljude inimesed kasutavad ka äädikat, aga paraku äädikal on ikkagi selliseid nagu nii-öelda neid negatiivseid omadusi nagu päris palju, et alustades sellest, et ta on ikkagi inimese nahale ja nii on ta kahjulik ja võib igasugust jama korraldada, kui ta satub nahale või üldse, et kui sa teed äädikaga näiteks mingit puhastust ükskõik, kus kodus mingitel masinatel või üldse puhastust, siis esiteks jääb ka siuke ebameeldivalt tugev lõhn koju. Et ta ei ole jah paraku ikkagi parim variant ja samuti paljud inimesed on kasutanud äädikat pesumasinas, aga tegelikult äädikat ei tõeks üldse pesumasinast kasutada, sest et selle tagajärg võib olla lihtsalt see, et lõpuks need torud lähevad lihtsalt läbi, sest et see äädikas on liiga intensiivne. Panen teile ka siia videole linki, kus on siis sidrunhappe kasutamise õpetused siis täpselt koguste suhtes ja üldse nagu igasugust infot, mis sellega kodus teha saab. Et minu jaoks oli see pesu loputus osa väga nagu põnev, sellepärast, et ma muidu ei kasuta üldse pesu pehmendajad, sest need on tohutud kemikaalid lihtsalt, mis lähevad su siis riietesse, lasteriietesse, et pesu loputusvahendid tavapuest saadavad on kindlasti väga kahjulikud, et selles suhtes neid ma isiklikult üldse ei soovita, et minul väga sobib see, et kui riided on pestud ja nendel ei ole mingit intensiivset pesuloputusvahendi lõhna juures, et see on, minu jaoks on see pigem siuke big no, kui ma seda lõhna tunnen, siis ei. Et mulle meedib, kui riided on pestud, puhted ja lõhnatud, et kui ma tahan endale mingit lõhna, siis ma vahest lasen oma selle parfüümi peale, aga mitte nii, et mu kogu riidekangas on läbi immutatud siis sellest loputusvahendist ja siis mingist väga intensiivsest pesupulbrist. Kui ma selle pakki kätte sain Zero Waste'i käest, ma muidugi hakkasin kohe katsetama ja proovima kõiki neid asju, mis seal e-poes olid tal ilusti kirjutatud, mis sellega teha saab. Ja siis ma olin ka lihtsalt nagu mingi wow, ma viitsin koristada nüüd, sest et mul on mingi vahend kodus, mis nagu päriselt nagu teeb kiirelt selle töö ära, et sa ei pea nagu nühkimega midagi tegema, vaid lihtsalt lased sidrunhappe lahuse peale, ootad korraks ja kahe minuti pärast pühid ära ja ongi kõik. Et järgmine asi on siis selline vahune kätepesu seep, et see on siis konkreetselt sidruniina lõhnaga, et siit tulebki siis konkreetselt selline vaht välja, kui pump alla vajutada, et kõik, kellel on kodus lapsed, siis kindlasti väga hindavad seda, et sealt see vaht välja tuleb. Et noore mul käib ka kohe veidi tihedamine käsi pesemas tänu sellel, et meil on selline lahe vahu vedeseep või vahu seep lihtsalt. Et selles suhtes ka hästi siuke mõnus sidruniina lõhn ja nende puhul on muidugi lahe see, et sul on võimalus siis, kui sa oled ära kasutanud selle toote, sul on võimalus see tasuta saata tagasi Zero Waste'ile, see konkreetne pudelike ja nad saadavad sulle täidetud pudeli siis tagasi. Pudeli tagasi saatmine on siis tasuta. Täna on siis ka selline nagu, kas ta on siis ülemaailmine, kui ma ei eksi, on selline korduskasutuspäev, ehk siis ongi väga teemasse, et
kõiki tooteid, mis sa ostad, mingid pudelid, otsikuid, et mida vähegi saab, et siis kordus kasutada, mitte siis neid lihtsalt ära visata, et sellised väiksed asjad, kui me kõik teeme, aitavad ikka siia maailmale midagi positiivset veel juurde tuua, et see on selge, et ma arvan, et meist keegi ei ole nagu ideaalne oma mingisuguste toodete kasutamisel, aga me saame alati midagi nagu natuke paremini teha ja ma arvan, kui me kõik natuke paremini teeme, siis see juba loob sellise suurema tegemise, et jah, iga väike samm on nagu ikkagi millegi poole. Järgmine toode on siis orgaaniline roosivesi. Roosivet ma olen elujooksul tegelikult korduvalt kasutanud, igasuguseid brände, et selles suhtes roosivesi pole üldse minu jaoks nagu mingi täiesti uus asi. Ma olen seda kasutanud nii toonikuna, näo lihtsalt spreina ja siis nüüd ma sain seda ka teada, et see sobib väga hästi siis juustesse spreitamiseks, et teeb juuksed ka väga siukseks siidiseks ja läikivaks ja paljudel inimesed, kellel on näiteks kui peanahk, siis seda roosivet lasta peanahale ja noh, nagu järjepidevalt ja siis su peanahk, see niiskus läheb ka seal paremaks, et siis see nahk ei ole enam seal peas nii kuivet. Et see peanaha kuivus tihti palju inimestel, kes elavad näiteks korterites, võib olla täiesti selline tavapärane asi, et siis näiteks roosivesi pähe lasta juustesse siia vahele igale poole, et see on nagu hea variant. Ja ongi siis roosivet ma olengi siis ka kasutanud nii, et kui ma dušet tulen, kui teen juukselt rätiku kuivaks ja siis ongi, ma lasen teda nagu lihtsalt niimoodi igale poole juustesse ja siis ta juba ka toimetab ja aitab juukseid paremini läbi kammida. Nii et selline hästi hea ilutoode, mis võiks olla alati olemas. Et seda siis saab absoluutselt igate pidi selles mõttes välispidiselt kasutada, et juustele nahale, et lihtsalt suvel enda värskendamiseks, et kõik on nagu lubatud väga, väga hea toode. Nii, järgmine asi on siis hambapesutabettid. Mul ei ole isegi see pakk lahti tehtud veel, aga ma sain juba oma isa elukaaslase kaudu neid proovida. Ma olen ka varem rääkinud hambapesutablettidest, aga need on veel nagu ekstra head, just need kerale piparmündi hambapesutabletid, et need on hästi sellised nagu, et see piparmündi maitse on rohkem parem siin, et hambapesutablet on selles mõttes hästi siuke ka hea toode, mida kasutada alternatiiviks siis hambapastale, et esiteks hambapastad on alati nendes plastiktuubides, ma ka ise kasutan aegajalt ikkagi tavalist hambapastat, ehk siis selles tuubis, aga kui vähegi võimalik, siis nad on täiesti olemas ka sellistes paperpakendites siin, ja siis tabletti kujul, et paned ühe tabletti suhu, närid ja peab kohe harjama, et see on ka hästi hea parint. Ja Kerale brändil on olemas siis sellised puidust hambaharjad, ka väga hea variant siis sellele poe tava plastik hambaharja ostule, et pigem siis ikkagi puidust, kui vähegi võimalik, et minu arust on, et puidust hambaharjad esiteks tunduvad tilusamad seal vannitoas, kui need plastikust värvilised hambaharjad, et ma küll ise pesen elektrilise hambaharjaga hetkel, aga jah, Anderole ja Noorale me saime, Noora oma on muidugi maal, ta läks meil ju maale, nii et tal on enda väike pisike laste oma on tal kaasas, nii et sellised puidust ilusad armsad hambaharjad on ka lähevad väga hästi kokku sellega. Nii, ja viimane ka üks väga lemmik asi mul ja mille kohta mul ka tihti uuritakse, kirjutatakse, et mis on kõige parem deodorant, mis oleks looduslik ja mul on teile täiesti olemas deodorant, mis ongi reaalselt kõige parem. See on siis selline kreem deodorant, et seda saab siis näpuga siit seest võtta ja siis ka enne alla määrida. Et tegelikuses esimest korda ma sain seda proovida enne reisi, et kui me käisime siin viimasel reisil, siis et mul isa elukaaslane soovitas seda, mõtlesin, et ma selle kohe proovin ära ja oligi siis reisile, võtsin ta esimest korda kaasa, reisile hakkasime Andoriga mõlemast kasutama ja siis me olimegi nagu mingi paar päeva olime kasutanud, siis ma saime aru, et vau, see nagu reaalselt toimib, et hoiab terve päeva higilõhnad ära, nagu 100% ja täiesti, noh, täiesti lumatud olime, et nagu mõtlesin, et vau, et selline toode, et nagu lõpuks ometi mingisugune deodorant, mis päriselt nagu ikkagi suht terve päeva toimib, et tihti peale jah, looduslik ja deodorantide puhul, mis ma olengi täheldanud, et nad toimivad nagu vähest aega, et nad nagu ütleme paar tundi on okei, aga siis juba nagu tahaks uuesti panna. Aga jah, selle puhul oli täiesti see, et hommikul panid ja rohkem põhimõtteliselt sa ei pidanud seda panema, et noh, välja arvatud juhul, kus sa siis vahepeal pesemas käisid ja selle maha pesid, aga muidu jah, täiesti uskumatu. Ja infoks ka nendel inimesel, kes nagu väga nendest looduslikest deodorantidest ei tea nii palju,
siis looduslikud deodorantid kunagi ei hoia ära higistamist nagu selles mõttes, et higistamine ikkagi toimub, et looduslik deodorant hoiab ära higilõhnad, et see on nagu see vahe, et paraku nendes tavadeodorantides on sees alumiinium, mis siis loob kaenla alla sellise väikse kihi, mis siis takistab higistamist, aga higistamine on loomulik naha siis nii-öelda detox, mis toob välja igasuguseid mürke ja kui sa ei lase nendel mürkidel saad kaenla augu kaudu väljuda, siis paraku need mürgid seal kogunevad ja sellepärast võivad tulla ka igasugused pahad haigused või probleemid, et kindlasti nagu panen südamele, et ärge ostke neid tavapoe deodorante ja sest et see on ka selline toode, mida me kasutame põhimõtteliselt igapäevaselt ja kui sa igapäevaselt kasutad seda aasta kümneid, siis kindlasti see midagi head ei tee. Kõik tooted üldiselt, mis puudutavad siis nahka, keha, riietepesu, et need siis võimalikult üle vaadata, kui saab midagi muuta, et eriti just need tooted, mida sa kasutad igapäev, ehk siis pesupulber, hambapasta, kätepesu, ja ongi kodukeemia, et noh, kõik need asjad võiksid olla nagu nii võimalikult looduslikud, kui vähegi saab. Ja veel infoks siis, et kui te Zero Waste e-poes ostlete, et siis kõik registreerinud kasutajad teenivad veel lisaks 10% boonust, mida siis saab pärast kasutada ostul. Ja praegu siis kehtib kuni 27. juunini sooduskood G15, mis annab teile 15% soodustust, nii et jah. Ühesõnaga, praegu kui shoppate seal, siis tehke omale kindlasti kasutaja ja siis kasutage minu sooduskoodi, et saada maksimaalselt soodustust. Igal juhul jah, mina olen täiesti super vaimustuses nendest toodetest, et mitte ükski neist ei jäta nagu külmaks, et kõik on väga super tooted ja kodukoristamisel ärge siis unustage see sitrunhape, et see on esiteks nii odav, see on nagu mega odav võrreldes sellega, kui sa ostaksid omale kõik, ma ei tea, 10 erinevat kodukoristusvahendit, et üks on sellel, üks on tollal ja kolmandal neljandal, et see on esiteks täiesti mõtetu, et sul on terve kapp on täis koristusvahendid, vaid lihtsalt see üks hea sidrunhappe, et mis teeb sul nagu nii palju ära. Nii, ma tulin siia video lõppu veel kiiresti, sest ma veel monteerin siin, aga kuna see video lõppes sealt järsku ära, siis ma ikkagi tulin siia, et öelda teile tšau ja näeme juba uutes vlogides, mu kaamera on täiesti tühi, nii et ma filmin praegu telefoniga, aga jah, igasuguseid vloge on tulemas, sest et terve suvi on veel ees, igasuguseid toredad tegevusi on ees ootamas, nii et palju kontenti on oodata ja ma tänan kõiki, kes vaatasid ja näeme siin vastu jälle, nii et tšau!